Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Pulang, video edukatif dan informatif. Video kali ini kita akan membahas pembentukan awan cumulonimbus sebabkan angin kencang di beberapa daerah. BMKG menjelaskan angin kencang beberapa waktu terakhir disebabkan pembentukan awan cumulonimbus yang cukup intensif. Bahkan angin kencang terkadang disertai dengan hujan berintensitas sedang hingga lebat. BMKG mengatakan dalam sepekan ke depan potensi pertumbuhan awan cumulonimbus masih cukup tinggi di wilayah berikut ini. Angin kencang dari awan cumulonimbus ini dapat berupa angin puting beliung atau angin kencang yang biasa disebut downburst. Downburst terjadi saat udara berkondensasi pada bagian atas awan terjatuh, membawa banyak udara dengan cepat dan menyebar saat mencapai permukaan tanah hingga menghasilkan angin berkecepatan tinggi 160 km per jam. Kecepatan angin pada downburst ini dapat menyebabkan korban jiwa, pohon tumbang, kerusakan struktur bangunan, serta memicu kecelakaan pesawat saat mendarat meski berdurasi singkat. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.